Nɛr ni kä duur ni kä tɔ. Nɛr. Ala rɛy dan kɔn nuɔri. Nuɔr. Kɔn nuɔri, nuɔri. Ɔ, kä ti rik diaal ti kɔn rɛydiɛn. Ti diaal ti kɔn a go through ti. Ala nuɔri. Kɔn nuɔri. Na nɛy ti cɔal nuɔri. Gua̱n diaal tekɛ thi̱n. Ala rik diaal ti thi̱n nuɔri rɛydiɛn ti. Ɛ ɣöö ŋot dee tɛk nuɔri ti dɔaar. Ti ŋot dɔɔrä. Ɛn jɛn niɛn dee kɛ jɛ nɛmɛ kɛnɛ liɛŋ dee kɛ jɛ. Kä rik ti tɔ kɔn thi̱n a dhi nuɔri cɛ. Ɣöö tɛk nuɔri ti ŋot dɔɔrä thi̱n. Ti kɛn kɛr thi̱n. Ɛ jɛn niɛn dee kɛ jɛ nɛmɛ. Kä jɛn liɛŋ dee kɛ jɛ. Like fuck. Mi la rɔ riet mɔ kɛ jɛ ɣöö ko̱ri diaal in tuɔɔk kä every corner ka Africa right now kɛ ciöt nuɔri. Kä tëëkɛ nuɔri ti gua̱c kɛ naath. Niɛn thi̱n. Kä kɛn niɛn thi̱n ni kä tɛɛr kɛ nuɔri ti kɔ̱kiɛn niɛn thi̱n. Ɛ jɛn kua̱ lar ɣöö nuɔri mi di̱i̱t tekɛ rɛydɛ kä tëëkɛ nuɔri ti ŋot dɔɔrä rɛydiɛn. Like, baba lar ɣöö I just can't believe it. Mi lar nɔmɔ jɛ lar yɛ kɛ ciöt ciek mi cɔal Nyiejany Dee Wɛŋ. Nyiejany Dee Wɛŋ. A ɣöö ŋot dee dɔɔrä jɛ nɛn kɛ jɛ na ŋa̱cni ɣöö cɛ kɛr. Ŋa̱cni ɣöö cɛ kɛr kä mɛ te nuɔrä rɛydɛ mɛ. The only nɛy ti kɔn ti ŋot ti ca mɛ te rɛy nuɔrä ca nɛn ti kɛ kɛn group te kui̱ ko lɔcdiɛn tene ɣöö bi kɛn yio̱w ja̱a̱nɛ ba ki cam kɛ kɛ ja̱a̱n. Ciɛ mɛ te kɔn kɛ wuni commander kɔn ti di̱t te kɔr jäŋä within Juba. Nyiejany Dee Wɛŋ ram di, ram kɛ rɛydiɛn. But kä kɔn nɛy ti kɔn kulɛ tara rol mɛr kɛ mɛ ni mɛ. Kɔn dia tɛr kɔn freedom nuɔrä. Nɛy ti kɔn in ti gua̱c kɛ na ti ca nuɔr freedom ca tɛr kɛ nɛy ti kɔn tɛr ti tɛ kɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Ti cam yio̱w. Kɛ wä kuɛl te nɛy ti kɔn la ja̱a̱ŋ kɛ yio̱w ni kɛ Juba mi nan. Ti kɛ bikɛ ben talk like this. Ni kɛ media. Ɛ jɛn kɔl kucä. Kɛ kula jɛn nɛn dee jɛn mɛ. Ɛ Nyiejany Dee Wɛŋ riet nan cɛ gɔr kɛ la mi cɛ lath kä media cɛ gɔr ni kɛ thokɛ. Ciɛ riet mi dee lar ran. Ciɛ riet mi dee lar ran mal mi gɔr ni rum di. Kɔn ŋa̱c jɛ wä nɛnɛ ciɛ jɛn kärɔadɛ. Ɛmɛ ŋot kɛ dɔ̱r in nuɔri mɔ ka̱c lar kɛ kɔn nuɔri. Problem in diaal in kuk lɛ go through kɛ every corner right now. Ŋa̱c ni ɣöö thilɛ nuɔr mi ŋot kɛ dɔ̱r except ti kɔn in dɔ̱ŋ pakä kɛ yio̱w. Ŋa̱c ni ɣöö nuɔr diaal cikɛ kɛr ci kɛn ŋa̱c ɣöö riɛk diɛn in tekɛ thi̱n cɛ lɛ la Riek Machar, cɛ lɛ la this and this. Cɛ ca ku pay ŋa̱c ɣöö riɛk diɛn la lar kɛ lɔcdiɛn ni diaal ɣöö riɛk dun i̱ ɣöö nuɔr. Lo̱kɛ ni mi cɔal i̱ nuɔr in general ci Riek Machar kärɔ̱ lo̱kɛ mɛ cäŋ li̱w Riek Machar walɛ ŋot nuɔr lo̱kɛ kɛ. I thought that i̱ puɔ̱ny ɛmɔ i̱ dɔ̱ŋ i̱ sɛn i̱ ca liŋ, ca ku liŋ kä rɛy nuɔrɛ, cɛ rɔ ku spread rɛy nuɔrɛ cɛ malaria. Cɛ ku dɔ̱ŋ cɛ ku wee kom. Amäni ɛn kɛ nɛy ri kɔn ŋot kɔr jäŋ ɛ bä. Ciɛ wee bä kɛn kɛn ɛ liŋ bä. Dee lar bä ci kɛn ɛ lɛ ni ŋa̱c bä assignment. Dee ra wee nɛnɛ, dee ra wee nɛnɛ muɔc kä kɛ yio̱w, they shut up, but they know. They know wä nɛnɛ min te kɔn rɛydɛ kä Junub Sudan kiɛ min te nuɔr thi̱n i̱ lɛ ŋu ca ŋa̱c in tɛ̈r. People are being shut up kɔ ni ɛn rɔ mi ca ŋa̱c yɔ 20,000 tɛ̈r dɔ̱ŋ dee tuɔɔk dee shut up. So nɔmɔ kɛ duŋ yio̱o̱ni cikɛ shut up ci kɛn kui̱, but kɔn iri kɔn mi te ram mi moc kɔn kɛ yio̱w mi ka̱n ci shut up kɛ money, kɛ money talk, right? Ni rul ka wa inɛ mɛ wä tɛk ram kɛl rɛydan mi ŋun mɛ la ja larɛ. Ɛ kɛrɛ ni, ɛ kɛrɛ ni ŋa̱c. Ɛ ɣöö min te nuɔ̱ɔ̱ri thi̱n ciɛ duŋ Riek Machar i̱ ɛ mi cɔal i̱ nuɔ̱ɔ̱r name in general. Cäŋ li̱w Riek Machar ɛ wäärä. Ɛn kuan näk rɛy ji̱ mi naan kiɛ kɛ li̱w ni bak. Ŋut ɛn nɛmɛ te kɔn rɛydɛ mi thilɛ mi thuk jɛ. Kɛ ɣöö go̱rkɛ ni ɣöö nɛnɛ ba Nuäär kɛɛliw rɛy general thok duël mi cɔal i̱ Nuäär ba control. Ɛ jur ɛ tɔ̱ni kɛ tekɛ tɛrɛ kɛ Nuäär tɔ ba Nuäär go̱rkɛ ba control ɛmɛ kawai ɛmɛ jalab. History ma ŋa̱ckɛ kä Nuäär ɛmɔ. Kawai mɛ go̱rɛ bɛ Nuäär control kɛ jɛ ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n diaal go̱rɛ ba kɛ lɛl la native ni kɛ jɛ. Ŋäc kɛn kɛ history ni tekɛ kɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Every community tekɛ history ni ca kä whatever they call, kä document ni diaal in te history ni kɛ. History Nuäär mɛ la go̱r kɛ wä ba Nuäär ba lɛ mɛ nɛy dɔ. Ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ lo̱k mɛ nɛy ti bo̱o̱r mɛ nɛy ti luaal. Ja thi̱n. Walay nɛy ti bo̱o̱r ɛ yɔ̱ŋ lo̱k kɛn ni duŋ weth bä kɛ wä ca riey nhial yɛn ka̱m raar ka̱m piny kɛ weth bä. Ci kɛn mɛ naan in lo̱k kɛ Nuäär bä ci kɛn ɛ ŋa̱cni kä duŋ weth ɛ ɔ kɛ thok duëël ɛmɛnɛ. Ciɛ kɛ kɔn mɛ te kɔn ro̱l Mɛrkɛ mɛ gua̱a̱ mɛ te kɔn kɛ yɛ kɔ wee ra gua̱a̱ mɛ te mɛ America te native ni tekɛ kɛn. Native ni mi cakɔ kä ŋa̱c ni tekɛ kɔn ni te ca̱a̱r ci ben wi̱c ɛmɛ mi cakɔ cia ni ŋa̱c native America kɛnɛ Canada. Ɛn kɛɛl kɛ ni ti buɔ̱m buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ cärkɛ kɛ Nuäärɛ. Ala culture yɛn. Ila ŋiany kul tekɛ ni cɔal native ni kɔn yɛn mɛnɛ. Cär ni kɛ ŋiany Nuäärɛ. So thuk duël ɛmɔ tämɛ ca yar, ca yar, ca yar. Ni ɛn te dee kɛn la kɛn a kacɛ go̱r kɛn ɔ dee kɛ bi nhial, bikɛ ruay, bikɛ ŋulɛl, bikɛ ŋɛny, kɛ ŋɛnydiɛn na is not working because ca kɛ control long time. Mi ku kɔn a lɛ lo̱k kɛ te kɔn Nuäärɛ a kɔn ca control because when we get there, there's no way. Yaŋ dap kɔn every day, yaŋ banɛ South Sudan nyɔk kɛ thiaŋ bä. Ci kɔn rɔ bi nyɔk luäŋ kɛ cok rɛc. Ci kɔn rɔ bi nyɔk kɛ luäŋ kɛ wä banɛ te gua̱a̱ ɛ go̱r kɔn ɛmɛ kiɛ gua̱a̱ te kɔn thi̱n, tɛmɛ kiɛ gua̱a̱ te kɔn thi̱n wän. Mi ku kɔn luäŋ thi̱n rɛc jɛ ci happen. Ɛ jɛn mi cär kɛn ɛmɔ. Kɛ ni ɛn te ti mi right now. Dap kɛ ni ɛn ti America kɛn ɛ kɛn dap kɛ kɛ dap in di̱t. Ŋuan kɛn. Ba tekɛ wee in ti ca kɛ control kɛ a white man ni wal. Right now. Tha̱a̱ŋkiɛn la tekɛ lät tha̱a̱ŋkiɛn bikɛ lät ni kɔp pɛn ni, but they have been controlled. Thilɛ kɛ power la kɛn a go̱o̱r in tekɛ dee power in dee jek back kɛn ruac kɛn ŋulɛl bikɛ wä kɛ parliament kɛ wuɔr yani. Ko kɛn kɛ ni ti ŋɛny ŋɛny dɔŋ. Like what? You cannot even believe them. A jɛn tek nan go̱o̱r bin wä tin min pay la lar kɛ wä ni. Kɛ wä Nuäärɛ ŋot kɛ tekɛ kɛ kɔn ni ti dɔ̱a̱r, especially ni kɔn Nuäärɛ ti ti ni ro̱l Mɛrkɛ mɛmɛ. Mɛ cäŋ kɛ kok kɛ thil ram mi lɛ kɔn kɛ kok kɛ yio̱w ŋäc kɔn ni duŋ Nuäärɛ mɛ. Kɛ te rɛy dan ŋot kɛ ti dɔ̱a̱r ci pɛl. Ciɛ kɛ mɛ te nyɛ jany dee wɛŋ ɔ. I couldn't even believe it. Like fuck, I couldn't even believe it. Diet nan cɛ ri̱t inyɛ mi cɛ gɔr inyɛ jany dee wɛŋ. Ɛ Riek Machar i̱ go̱r ni ba Riek Machar ba kip kä jiɛl. Ci Nuäär mi tëk ŋi̱th cɛ dee la. But nyam nan ŋi̱th cɛ fucked up long time. Kä tɛni kɛ nɛy ti guic kɛn ɛ dee kɛn support Nuäärɛ mi ci ku thil kɛ kä puc. Ala kɛn a kui̱ mi la kɛn mi dee a buariɛn. Mi dee kɛ kueth jɛ a bi kɛn kui̱ bi ran a pa̱a̱l ni a thok liɛlɛ. Kɛ lëë ŋun duɔrɛ. A lëë ŋun duɔrɛ mi ci Nuäärɛ ci cɛ kɛ moc kɛ thil puɔ̱c mɔ kɛ nyir. Ɛn duɔ̱ɔ̱r ɛ ka̱ŋ ɛ kuɛn Riek Machar kiɛ ɛ ka̱ŋ ɛ ka̱m million dollar Riek Machar kiɛ ɛ ka̱ŋ ɛ lɛl di Riek Machar kä kɛn group mɔ. Like what are you fighting for? Ni jany dee wɛŋ ni kɔn diaal kɔn Nuäärɛ mëë cɛ wä kä Africa. Mëë cɛ wä kä Africa ni thara 2 years ago. Mëë te Gatwec Duel, mëë te dɔr, mëë cɛ wä lar kä Gatwec Duel, we all knows. Mëë cɛ cop kä Gatwec Duel. A jɛn i̱ wee tɔ̱ɔ̱c kɛ Gatwec Duel. Nyɛ jany dee wɛŋ. Thilɛ ram mi bi ɛ gak, we all know. Reason ɛ kulɛ bi ben kɛ jɛ raar kɔr ket guam. Kä jäl kɛ ni kɛɛl kɛ ni cɔwdɛ. Kɛ jɛn i̱ wee Gatwec Duel wee lum ca i̱ thor ni kɛ ca kä nuɔ̱ŋ kɔn ni ɛ ro̱l mɛr kɛmɛ nɛmɛ. Like what? Leaving her husband kä the other room. I̱ jɛn i̱ wee Gatwec Duel wee jɛ lum kɛ interest dämɛ go̱o̱r ɛmɔ. Kä jɛn i̱ go̱o̱r ɛ ba ka̱m kɔm. Namɔ mɛ kɛn ɛ wä lät. By the time ci cɛ luny jɔk kä Australia, cɛ ben jiɛn kä Kitgwang. If all of you guys are aware of that. Mɛ mëë cɛ wä lo̱k, mëë cɛ wä ni dɔɔr ni rɛy ruɔ̱ɔ̱p. Kɔr ga ni gua̱a̱k ɛ dan ni rɛy gua̱a̱k ni mɛ te Gatwec Duel thin, we all know that. Ram mi ken history liŋ ɛ bi jiɛn kɛ nyɛ da̱k kɛ nyɛ jany dee wɛŋ kɔr Gatwec Duel. That was the reason. This woman think that inɛ nɛ derɛ wuni ti kua̱r ti generally ti derɛ ka ko̱o̱gɛ kɛ tharɛ. So mi känɛ nhɔk kɛ ɣöö ba ka̱m gua̱a̱k kɔamɛ mɔni bi la raan gua̱n tɛɛr. Ni jany dee wɛm. A jɛn tɛɛr bä kɛ Riek Machar. We all know that. Wä mëë danɛ tɛɛr kɛ Riek Machar. Tɛɛr ni wä nɛnɛ kɛ Riek Machar ja ciɛk. We all know that history. Kä Nuer community thilɛ Nuer mi dee kac kac ci jɛ ŋäc history ni mɔ. So she's that kind of woman. She's that kind of woman. Mi go̱o̱r bɛ buɔt dee bɛ use for her own benefit. Ci mɔ the community benefit. Nyɛ jany dee wɛm. Lɛrɛ ni benefit pua̱nydɛ rɔɔdɛ. Ciɛ community benefit. Okay. Kɛ ko̱ri ti ti kun Nuɔri rɛy rɛy nɛn ko jɛn ɛ lo̱k ɛ mëëdan mëë cɛ wä kä Jubɛ. Ɛ jɛn ɛ kä Riek Machar ɛ wä ja ciɛk, ɛ jɛn ɛ lat yɛ mi naan kä la kä post dɛ ɛ Riek Machar ɛ a kua kip kä jiɛl. Cɛ la Riek Machar a kua kip kä jiɛl. Nyɛ jany dee wɛm mɛ bä la̱r ji̱ mi wi̱i̱ wä jɛ kɛ video dee mɛ luek rɔɔdu kɔn Riek Machar. Ciɛ Riek Machar ru, ciɛ Riek Machar muɔr, ciɛ Riek Machar guur. Riek Machar kɛn mɛ nyut luaadun. Ɛ Riek mi tekɛ gua̱n mi cɔal i̱ Machar. Luek rɔɔdu kɔrɛ. Kɛ ɣöö ŋa̱c kɛ ji̱ nɛy diaal ɛ ɣöö nɛnɛ for all this year ɛ ji̱n undercover FBI. Ŋa̱c kɛ ji̱ ɛ ɣöö ji̱n ti lät piny. Ɛ ɣöö ɛ lät ku nyäni kɛn. We all knows. Ɛ ji̱n ŋa̱c kuɛy kɛ jɛ ɛ ɣöö mɛ ci biɛt ɔ. I̱ ŋut ti thi̱n ko ci pel kä party ni diaal. Kɛ ɣöö ki̱n rɔɔdu jek ti youth rɛydiɛn, then you give up kä all the party. Ci ket gua̱ŋ mëë lo̱k mëë ci jiɛn kä ket gua̱ŋ mëë lo̱k ket gua̱ŋ ni lo̱k ni ɣöö nɛnɛ. Kɛnɛ mëë go̱o̱r kɛnɛ cɛ kä ket gua̱ŋ kiɛ kä Gatwec Dual. And then ci ket gua̱ŋ, by the time she get to Australia ci jiɛn kä ket gua̱ŋ. Kä jiɛn kɔn Riek Machar kɛ ɣöö kɛnɛ interest mëë dan ɛ go̱o̱r kɛnɛ jɛ ŋi̱ dak ŋi̱ jany dee wɛŋ derɛ la ni interest rɛy Nuer community. Ram kɛl mi dee la ni interest rɛy Nuer community nɔmɔ go̱o̱rɛ bi Nuɔr bikɛ wäŋkiɛn lɛp thi̱n. A ca nyɛ jany dee wɛŋ a ciɛ cieŋ mi dee lɛ mi support kä Nuer community. Kɛ ɣöö mi ci kä guic kɛn movement ni kɛ ti kɔn ci move kɛ kɛ rɛy kumɛ ni Junub Sudan. Lɛ ni benefit ni kɛ cɛ lɛ ni benefit Nuɔri. Mi cia guic yɛn Nuɔri a luc yɛn ni kä back. Go dig it out that woman history ni kɛ. Lɛ ni benefit ni kɛ mëë la raan IO. How did she left IO? Nyɛ jany dee wɛŋ cɛ wuur mɛ ni Clubhouse ni thilɛ guay ɔ thin. Mi kenɛ min go̱o̱rɛ la jɛn la benefit mi kenɛ wä jek bɛ jiɛn. Cɛ kɛ pal mɛ ni ɣöö ni dan mɛ jiɛn kɔr Gatwec Dual cɛ wä jɛn bɛ party tɛ bɛ ben de create. I don't know where that party go kɔn nyɛ jany dee wɛŋ cɛ thilɛ support. Because jɛn lɛ ni interest ni kɛ cɛ lɛ ni Nuer community, that's why thilɛ kɔr naath. That's why thilɛ kɔr naath. We all know that nyɛ jany dee wɛŋ a lɛ ni interest ni kɛ. Ni jiökɛ ni dhɔrɛ ti bɛ rɔm ni cɔwdɛ kɛnɛ gaat, like something ti lar kɛ ni kɔn ti kä Jubɛ, kɔmandɛr kɔn ti kä Jubɛ ti lar kɛ kɛn ti lɛ dee kä Australia. Kɛ kɛn ti lɛ dee kä Australia. She think that ba jɛ kä yio̱w ti bɛ nyuur kä guam ko cɛ bi kulɛ lɛt kä Australia, and then bɛ tekɛ kɛ yio̱w ti kuɛ dhɔrɛ kuɛ kɛ take care of it. Ɛ interest ni kɛ. That's why she fail in the politics. Ko nyɛ jany dee wɛŋ cɛ fail kä politics. Bɛ ŋa̱cni ɣöö bɛ ti ci wäni ti ca nɛn yɛn bi nhɔk kä the whole community bɛ kɛ lath raar, kɛ lath raar, mi cɛr kɛ lath raar nana. Nuɔri mɛ nakä kɛ bɛ rɛ kɔn tɛ lɛ la duŋ Riek Machar, Riek Machar ca thi̱n cuɔ̱c kɛ jɛ ja̱a̱ŋ kɛ wee cuɔ̱c kɛ jɛ ka thi̱n ja̱a̱ŋ cuɔ̱c kɛ Nuɔri raar wi̱i̱ni kiɛn nakä kɛ dee raan ɛ bi pal jɛ walɛ ɣöö Riek Machar go̱o̱r jɛ ba kip kä jail. What are you gonna benefit from Riek Machar staying in jail? Mi di̱t i̱ ku bi nyɔk la lɔc na gɔaa kɛ ciɛ gɔr la only one sentence. Make it a two sentence. Make it a two sentence. Ba ku ba ŋa̱c ɛ naath ɣöö ɛ min ba min guur ni ɣöö a ti ni jɛn kä jiɛl rɛy Nuɔrɛ mɛ kä ci Nuɔrɛ tɛ kɛ wuɔri ti tɛr kɛ all their neighbor. Min lo̱k ithin i̱ lar. Märi na moc kɛ two sentence ni mi cɛ bi wä ɛn a bɛ la wä i̱ ɛ interest dunia nyɛ jany dee wɛk ji̱n ci fail kä politics. Ji̱n ci fail kä politics long time. Mëë jiɛn kɔn Riek Machar ŋa̱c kɛ history ni ku te cɛn kɛ ji̱ kɔn Riek Machar. Mëë jiɛn kɔn gat wec duel ŋa̱ckɛ history ni Kuoth ɛ jiɛn ŋa̱c kɔn gat wec duel. Mëë jiɛn kɔn duel tur ŋa̱ckɛ jiɛ wec ɛ jiɛn ŋa̱c kɔn duel tur because ji̱n la lɛ ni interest ni Kuoth. Ci lɛ ni Nuäär interest. Min dee la jiɛ wä get out of Nuer face, get out of the way. Get out of the way. Ŋa̱c jɛ ci liŋ kɔ, I know you for years now in this politics. But bä thor ji̱ word mi get out the way. Gui̱ny ni Nuäri, ɛ Nuäri lät nyin kiɛn. Cu riet ti useless ni ti ca dee lar ɛ cieŋ mi duŋ di̱t mi ci ti cu ka yor. Lɛ Nuäri diel kɛ ti kɔn diel kɛ kɛ tɛmɛ. Rɛy ja̱a̱ni kiɛ rɛy Anyuakni kiɛ whatever ɛ diel kɛ Nuäri mi wakä nɛmɛ Ethiopia. Lɛ la Riek Machar. Do you think that ji̱n tek du jɛn bi gɔaa kɛ ji̱ mɔ? You gonna be really good. Tɛkɛ mic bi ji̱ thi̱n. Ɛ wä te Riek Machar tɛkɛ jɛ. Could you write a one or two sentence? Not one, two, three sentence. Ti bi na nyuɔth ɣöö life bi gɔaa kɛ lɔŋ kɛ wä te Riek Machar kä thecɛ. Riek Machar is just a gat Nuäri. Why you hate him so much? What did this guy did to you? Mëë wä ken ci kuɛn ti kɛ your own husband. Mëë cɛ cak ji̱. Kä ran ni, ran cɛ ram a cak wadɛ mëë cɛ cak kɛn. Ji̱n dee ji̱ cak wuni diaal. La kɔn ikɛ mɛ Malaysia. Dee ji̱ cak wuni diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Nyɛ jany. Ji̱n dee ji̱ cak wuni diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Dee ji̱ cak wuni diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ci dee cak wuni diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Amɛ hem, amɛ hem, bä pɛn gua̱a̱ mɔnɛ, a jɛn gua̱a̱ tɔr mɔnɛ ni dee ba̱ny ji̱. Ji̱n ci rɔɔdu yär ɛlɔ̱ŋ. A right now mi te kɔn rɛydɛ ci, got nothing to do with Riek Machar a tekɛ thi̱ji̱n. Mi wee tekɛ thi̱ji̱n jɛn bi tëk ɔ. Jɛn bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ jɛn bi dɔŋ thi̱n kɛ 100 years ɔ. Kä jɛn bi nyin ku gɔw ɔ bi tekɛ kɛ mɔ la dämɛ mi la cam ni ciaŋ ba la jakä kä ji̱ ja̱a̱ŋ kä Jubɛ. Ɛ jɛn bi tekɛ kuän mi gɔm cam kä table ɔ wä te Riek Machar kä thi̱ji̱n. So anyway, bä cuɔ̱ŋ a guamɔ. Ba ji̱n ti riet kut la di rɛy Nuɔrɛ guamɛ.